Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 70 partanglo. Bangso KAAC along kachari lake ASDC pen chenglok all round development mate Congress lapen non Parivartan Sorkar mate BJP sorkar atum pensi chariponbomlo. Team Karbi Anglong mate KAAC CEM Tuliram Ronghang kecharipon bangso Sabka Saath Sabka Vikas mate BJP sorkar along ke-ongdung adim along tovar pen danglok kachingthur asai klemponlo. Bonta lang-iktha bangso visual. Ningkreng apor ahut abangke tovar kedam thangnat akasiksak athai ave. Athe bangso apor ahut abangke krengphun lapen keso ke-un-e aphai setame jumhek. Bonta non barla apor ahut abangke becheng bithi kecham keche pen ajok tovar kacheleng penang an akesung do. Bonta bangso visual ketheklong pen abangke Chinthong constituency along abangke thangnat kachingthur amatsi avelang pule jongdam seta henone. Athe laso visual along ketheklong lapen kacharchongponrin lake thengpi thengphrang le kacharchongpon kali. Monit keso kacheponsi charchongponrinsi thekponlonglo. Ahok Chinthong constituency arlo Jaluk Langteng ahavar Longsangti Hanse arong arat atum aphong aphong kilik vote kipidun ale abangke keso ke-un-e ahut pe aja-e a-ambulance pen keso kacheponlong henlo vote kipidun ale kelongdunlo. Ahok Jaluk Langteng Hanse arong amekar Mensing Hanse achor Juni Tokbipi oso chopathebom apor ahut menmen kesodet ajok kilometer nerkep an pe aja-e pen kecharchongponloksi keso cheponnanglo. Bangso ahut alanglitum pen kethanpon ateng ke nelitum arong ke aphongtin le kilik ahut vote pidun setame tovar chot kalisi sorkar pen akerap puke thangnat kelongdun avelang pusi ningjepon. Nane dam yo. Nelitum ke yo keso kechebharpon lapen nelitum ke delivery keso si chepon, kechebharpon loklok nelitum ke tovar ave, me ave, lang ave, lapen non nelitum ke kesung thekthiklo. Lapen sorkar pen nelitum aphan than nangrap ason ave, nelitum ke yo Chinthong homosti, lapen Chinthong Jaluk Langteng homosti lo, nelitum aphan ke nangkerap thang ason ta ave, lasi sorkar pen nangchorap, kechorap aphansi nelitum ke to kabor-ilo, lapen sorkar pen nelitum aphan thangnat ason ta nelitum aphan nangkipi ason ta ave, lapen un-an pen keprapji aphansi nelitum aphan sorkar asor le nangmatha ra tovar me lang nangkipiji aphansi nelitum ke chonghong dinglo setame aphongtin nelitum asorkar vang aphongtin le cholangdun seta nelitum ke cholangdun naksi, kaita nelitum ke lason kesung aboi ta nelitum ke chechak nangbomlo. BJP sorkar charidet pen MAC anparta KAAC Deputy Speaker Avijit Kro kaningje abangke pini pen ke Chinthong constituency along ta kachingthur kechengpo pusi ningjeponlo. Halaso alam ateng pulote pini arni ningkan kethom plengdet aphi anta kachingthur asai abangke theklongle. Jaluk Langteng arat aphan ambulance dambom atovar anta pipon thekthedetlo. Laso ateng pulote kachingthur abangke avedet asonsi thekponlonglo. Lasi laso aputhak slogan along Sabka Saath Sabka Vikas pu ateng pen KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen lang charidunra kesungdet arat aphan tovar anke semarpi asonte Jaluk Langteng arat atum keso kachepon anke jokvan longji. Ahok nelitum dak inglong duprong atum along setame nelitum tovar kedam kesiksak pen ajoine setame nelitum kecho. Tovar la-ik helo nelitum ke pu. Inglong thepai hereng pen nelitum dak keso kechevan nang. Bahar pen chevan nang nelitum. Lasi anut la-an pulote asorkar nelitum aphan o kelang pu so tovar ahoklo pu rap nangji pusi alangtum matha nangji apot. Seta nangmatha tong kriya pu setame nelitum pu asi bor-ibomlo nelitum abangke. Inglong keso chevan nelitum abangke. Kalang di. Thang kerap ta pi nang di. Avela. Avela. News report, KTV News.